ni boru nami. Suang songon i di hita hulahula. Dos ma roha ate amang sian hami jo parjolo. Mauliate ma di hamu amang boru nami nang saluhut pomparan ni namboru nami. Dison ro do hami hulahulamu. Jala adong diboan hami songon harbue pir. Jumpang ma di hamu songon nidok ni situatua, asa pir ma pongki bahulbahul ma pansalongan. Pir ma tondimu di hamu lae nami, iboto nami nang amang boru nami, sai lujuluju ma di angka pangomoan. Dohot do diboan hami eme na marlundu, tangiang nami ma tong tu Amanta na martua Debata, asa marurat ma tu toru, marlundu ma tu ginjang, mangerbang ma hamu tu siamun, mangerbang nang tu hambirang, barita gabe, barita horas ma sipangihoron nami. Di hata ni na matua na mandok, di jabijabi na adong diboan hami, asa martantan ma jabijabi marurat, martantan ma baringin marurat ma jabijabi. Horas ma di hamu tondi madingin, tumpahan ni Amanta Mulajadi. Nunga sahat diboan hami harbue pir. Jumpang ma di hamu songon nidok ni situatua. Sahat-sahat ni solu, sahat ma tong tu bontean ni Tigaras, toho ma i di rondang ni bulan. Nunga sahat ulaonta, nunga sahat hami di pogu ni alamanmu, sai tongtong ma sahat hita tu panggabean, tu parhorasan, jala tongtong ma di tonga ni Tuhan. Songon i ma hata sian hami, hulahula sitio. Pasahat hami ma partingkian on, hulahula Sihombing.